la chava seguía chupándome el pito y yo dije, me dice esta pendeja, me dice, ¿te está costando? Y yo, sí, está con madre. Me dice, es que no hace ruido. Y yo dije, divagué otra vez, dije, ¿por qué no hago ruido? Y es algo que, caballeros, el otro día pensé y dije, sí, cierto, hay muchas mujeres que se quejan de porque los hombres no hacemos ruido al coger. Yo no sé, ni siquiera que estamos como, ¡ay! Pero dije, eso es por un pedo de chiquitos, porque la primera vez que no la jalamos fue a escondidas. Estábamos guardando silencio como no hace ruido, pero el hombre como que desde los 13 que te empieza a jalar, lo haces en silencio para que nadie se dé cuenta que piense que te están lavando los dientes. Por eso es como de, lo haces en silencio.